АллахӀа Къуръан чохь дуккха а вайга еш йолу ваӀданаш, дуккха а дуьйцуш долу вайна вай хьекъале а хилахь, я кхета дӀалаца кхетаме а хилахь, дуккха а вайна дуьйцуш долу чаккхе тӀаьхье вайна хирг хилар, бусулба нахана шайн лург хилар дуккха а дара. Амма тахана дуьнен чохь лаьтташ долчу хьолаца я, вуьшта аьлча, тахана дуьне дирзина долчу хьолаца, дуьненан ницкъанаш я Ӏилман къоргенаш, дуьненан Ӏилман къоргенаш, дуьне кхаьчна долчу хьоло адам дуккха а дӀахьовзийна цу Делах тешарах. Цуьнах дуккха а адамо букъ берзийна. И бохург дац, тхо ца теша цу адамо олу, иштта букъ берзабар дац. Цу бусулбачара берзийна болу букъ буьйцу вай, иза муха ду, и цу АллахӀа дуьйцург, хӀора ша-ша даьккхина хьалха диллича, я муьлхха дерг хьалха диллича, теша ша-м эр ду муьлхха бусулбано. Амма тахана цхьа гуш долу, лаьтташ долчу суьртаца и кхочуш хила йиш ю, иштта дерг тахана чекхдер ду аьлла, цхьаьнна коьрта чохь сурт ца хуьлу, и чекхдала тахана ницкъ бу аьлла. Амма дицдо шен Дела хилар, и Къуръан доссийна волу АллахӀ хилар, «إن الله على كل شيء قدير», массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву и АллахӀ. Дуккхуза, чӀогӀа дуккхуза АллахӀа Къуръан чохь и юха-юха карладохуш а хилар, и дицло адаман. Дуьненан лаьтташ долу юкъара хьолаш, я ницкъаца дуьстича, бусулбан-керстан болу ницкъе хьожий, цу кепара хуьлу цу хӀуманна бусулбачара хадош болу мах. Тахана дац-кх цу бусулбанех карахь хӀумма а, я бац-кх и ницкъ цу керстан хьалха хӀотта олий. Делахь юха дицдеш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш шен Дела АллахӀ хилар. Иза цу АллахӀа ша дийцина дацахьара ша дара. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хилар дийцар совнаха, ша чаккхе мичахь йийр ю, толам хьанна лур бу, тӀаьхье хьаьнга лур ю, латтанаш хьенан кара кховдор ду, и дерриге а цу АллахӀа дийцина доллушехь. Дуккха а меттигашкахь, дуккха а аяташкахь, Къуръан дуьззина, АллахӀа дукхаза вайна карладаьхна дийцина дара иза. «ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يورثها من عبادي الصالحون», бохура АллахӀа. Ас Забур чохь оха дӀаяздина, ас Къуръан, ас Товратал тӀехь и латтанаш ша шен дикачу лайш буй, цаьрга иза оьцуьйтур ду ша аьлла. Шен дика лайш, шена муьтӀахь болу лайш, ша бохург кхочушдеш, шен дозанаш лардеш, ша бохург дӀахӀоттош болчу шен лайшка ша цаьрга оьцуьйтур ду цу латтанаш шен ирс. И латтанаш ша церан кара дӀалур ду, и пачхьалкхаш ша цаьрга дӀалур ю. И дозанаш дохор ду, и географи хуьйцур ю, и АллахӀа бохар. Амма иштта и хир ду аьлла, хьенан сурт хӀоттало. إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده، إن الأرض لله يورثها من عباده من يشاء. И латта АллахӀ шен ду боху, и дерриге дуьне шен ду иза. Цуьнах ирс шена луучуьнга оьцуьйту ша, يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين, амма чаккхе Делах кхийринчарна бен ца йо ша. Жим-жима кховдам до хьолашка. Юха цу АллахӀа бохург цу адамо лардар, ца лардаре хьаьжжина, и хьолаш цу адамийн хьолаш хийцадаларе хьаьжжина, АллахӀа и латте ирс эцийтар, и цуьнах ирс эца дезаш боцчаьрга а кховдадо АллахӀа. Шен лайшах шена луучуьнга оьцуьйту ша ирс. АллахӀан лай ма ву керста верг, бусулба верг, цу керстано цуьнан мукӀарло ца дахь а. Шена луучуьнга оьцуьйту ша ирс. Амма чаккхе, والعاقبة للمتقين, чаккхе и бусулбанехи бен хуьлуш яц. И Делах кхийринчеран бен хуьлуш яц. И Дала бохург лардинчеран бен хуьлуш яц. Чаккхе бусулба нахана ю. «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا». Оха гӀо дийр ду, оха толам лур бу, боху АллахӀа, шен элчанашна а, муъмин нахана а. Ша лур бу толам цу бусулба нахана, цу ийман диллинчу нахана. «في الحياة الدنيا», хӀокху дуьнен чохь. Толам лур бу аьлча, хьуна ма мотт иза эхартахь болу толам бу. Иза а юха тӀаьхьа тӀебуьйцу АллахӀа. Иза а хирг хилар. Амма деккъа эхартахь болу толам хилла ца Ӏа, кху дуьнен чохь а лур бу ша боху и толам. Кху дуьнен чохь а, «في الحياة الدنيا», хӀокху дуьнен чохь лур бу ша и толам. Шен элчанашна а, ийман диллинчарна а. Ийман диллинчарна а цхьаьна лур бу ша и толам. «إنا لننصر», АллахӀа чӀагӀдеш боху, оха дийр ма ду гӀо, оха лур ма бу и толам. Тхан элчанашна а, ийман диллинчарна а. Делан ваӀданаш ю уьш. «وعد الله الذين آمنوا». АллахӀа ваӀдина. АллахӀа ваӀдина ийман диллинчарна, «وعملوا الصالحات», дика Ӏамалш еш хилчарна, «ليستخلفنهم في الأرض». Оха и латта тӀехь тӀаьхьалле цаьрга йойтур ма ю. И латта оха церан кара дӀалур ма ду. И паччахьалла, и куьйгалла оха церан кара лур ма ду. Ша ваӀдина: «وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم». Царал хьалхарчаьрга оха и ма-даллара, ша лур ма ду иза, ша йина ваӀда ма ю иза, боху АллахӀа. «وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم». Уьш реза хилла болу дин дарий, и дин, ша царна паргӀато йийр ма ю цу динаца царна. «وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا». Уьш кхоьруш, уьш Ӏийначул тӀаьхьа, оцу кхерамалц АллахӀа ша тешам хуьйцур ма бу церан. Оцу кхераман метта ша тешам лур ма бу царна. Уьш, цаьргахь хилла болу и кхерам цу керстанахера, цу бомбаний, цу къизаллий, цу набахтий, цу зуламхой, цу мунепакъий кхерам ша боккхур ма бу и цаьргара дӀа. Ша боккхур ма бу иза. Ша хуьйцур ма бу и кхерам тешаме. Тешам хӀоттор ма бу ша цуьнан меттана дӀа. И кхерам дӀа а баьккхина, царна тешам лур ма бу ша. Кхерамаллехь уьш ма-баххара, юха цул тӀаьхьа тешамаллехьа ша уьш бохуьйтур ма бу. Дуккха дӀа АллахӀа. Дуккха йина йолу: «وعد الله الذين آمنوا», АллахӀа ваӀда ма йина ийман диллинчу нахана, аят долалушшехь, мел хаза боху АллахӀа. АллахӀа йина ваӀда ю шуна иза. АллахӀа ша ваӀда. Ткъа кхечхьана: «إن الله لا يخلف الميعاد», АллахӀ шен ваӀданаш йохош ма вац. АллахӀ шен ваӀда цкъа а йохош ма вац, ша ваӀда динарг АллахӀ кхочушдеш ма ву. ХӀара АллахӀа иштта ша цу дешнашца вайн билгалдоккхуш, тӀечӀагӀдеш бохуш ма ду: «وعد الله الذين آمنوا». Ийман диллинчарна АллахӀа ваӀда ма йина ша. Ша царна йина йолу ваӀда ма ю, ша и латтанаш церан кара, и паччахьалла, и куьйгалла церан кара лур ма ду, и толам ша царна лур ма бу, кхерам дӀа а баьккхина, тешамаллехь ша уьш бохуьйтур ма бу, цара сатийсина долу дин, и дин, и реза волуш волу динаца, цу дин тӀехь царна паргӀато, царна маршо йийр ма ю, шайн ма-луъу и дин лело церан йиш йолуш, цаьрга хӀума ала цхьа а керста я мунепикъ воцуш, я цхьа а церан коча эха зуламхо воцуш, ша царна паргӀато йийр ма ю, аьлла ваӀда динарг АллахӀ ву. Хьо моццул теша цу ваӀдах, цу АллахӀах, цу АллахӀа цу Къуръан чохь дуьйцучух? Ахьа маца сурт хӀоттийна тӀаьххьара, и АллахӀ бохуш дерг кхочуш хила йиш ю хӀокху деношкахь, хӀокху замангахь, ядерный йолчу замангахь, и кхочуш хила йиш ю бусулбанех карахь топ йоцуш дӀакхосса. Оцу тоьпа чу билла цхьа патарма а церан карахь боцуш заманахь а толам хила йиш ю, хӀокху аяташ бохург бакъ хила йиш ю аьлла, тешний хьо цунах? Ахьа тӀаьхьа вай цуьле, тӀех долу вай. Хаьа вайна хӀоранна а. Маца тӀаьххьара кхана со Ӏуьйренга волуш кхочуш хила йиш ю, АллахӀ иштта ца боху аьлла, хьо тешна йолу меттиг маца хилла тӀаьххьара, и хеттарш ца деш, тӀех долу вай цуьлла. Ткъа и ерриге Делан ваӀда яра. Цу АллахӀа Къуръан чохь вайга дуьйцуш дерг дара иза. Вайна Цо ваӀда йинарг дара иза, чӀагӀдеш, чӀагӀдеш: «Инна ланансуру, инна ланансуру», оха толам лур ма бу, оха гӀо дийр ма ду, чӀагӀдеш АллахӀа бохуш дерш дара уьш. Дуккха а. «Ва кана хьаккъан Ӏалайна насрул муъминин», муъмин нахана толам балар, царна гӀо дар, уьш толабар, уьш лакхабахар шена тӀехь хьакъ ма ду, шена тӀехь хьакъ ма ду. Ткъа АллахӀ шен хьакъ кхочуш ца деш ву аьлла хета хьуна? АллахӀ шена тӀехь долу хьакъ кхочуш дийр дац аьлла хета хьуна? И АллахӀ шена тӀелаьцна долу хьакъ дар оха муъмин нахана толам лур ма бу аьлла долу. Муъмин нахана оха толам лур ма бу, царна оха гӀо дийр ма ду аьлла долу, Дала шена тӀелаьцна долу хьакъ дара иза. Моццул ду уьш иштта дӀа? Моццул ду уьш цу АллахӀа вайна Къуръан чохь дуьйцурш? Амма и Къуръан ма дацара, до пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заманан доссийна, и къематде дӀакхаччалц доссийна дара. Маца, муха тешнера хьо цу аятех, ядерный заманахь, ядерный заманахь хӀокху аятчо бан пайда бу, я хӀокху аятчо дуьйцург кхочуш хила йиш ю аьлла, тешнера хьо цунах? Ядерный замангахь, бусулбанех карахь кхосса патарма а боцучу замангахь, тешара хьо цунах? Тешар ма алалахь, цуьллий тӀех долу вай хӀума ца олуш. Тешар ма алалахь. Ца бевза вайна иштта беш. Хала ду каро цу тайпа делла хьал. Амма АллахӀа чӀогӀа дукха, чӀогӀа дукха. Кху замангахь къаьсттина, къаьсттина хӀокху тӀаьхьара шерашкахь бусулбанехан даккхий кхаьънашца гойту вайна цу шен аяташ беш болу болх. Цу шен аяташ дуьйцург, Къуръан чохь вайна дийцинарг, вайна девзаш, ца девзаш, вай терго еш, ца еш, вай бала кхаьчнехь, ца кхаьчнехь, и дерриге АллахӀ кхочушдеш, хӀокху деношкахь, уггар чолхе хенашкахь, уггар чолхе, уггар хала бусулба нахана дуьне гатделлачу хенахь, АллахӀа бусулба нахана баккхий кхаьънаш, тӀекӀал тӀаьхьий-хьалхий кхаьънашца гойту вайна шен аятчо бохург кхочуш муха хуьлу. Амма ядерныйно цхьа а гӀо муха ца до? Ядерныйно цхьа а цунах бала пайда муха ца хуьлу? Ядерный карахь йолчара корта шайн охьа муха таӀабо? Шайна ца луъушехь. Хьо теший, шайна ца луъушехь аьлча? Шайна ца луъушехь, шайн гӀаддайна, шайн кхин дан хӀума ца хиларна, шайн кхин дан хӀума даций кхеташ, ядерный карахь йолчара корта охьа муха таӀабо, Делан аяташна хьалха ца таӀийча ца болан дела. Делан аяташ шаьш бохург кхочуш дийр долун дела. Делан аяташ бохург чекхдер долун дела. Корта охьатаӀо деза церан, АллахӀа охьатаӀабо церан корта иштта. Дерриг дуьненна хьалха, дерриг дуьненна хьалха, амма кхеташ верг чӀогӀа кӀеззиг. Кхеташ верг чӀогӀа кӀеззиг, терго еш верг, масал оьцуш верг, Далла баркалле хуьлуш верг, Далла цу дерриген тӀехь хастам бийриг, уьш, وقليل ما هم, ма кӀеззиг бу-кх уьш, ма кӀеззиг бу-кх уьш, боху АллахӀа. Ма чӀогӀа кӀеззиг бу иштта берш. Амма и кхетачарна, и ойла ечарна, и Делан аяташах тешачарна, цу аятчо бохург кхочуш маца хуьлу те аьлла, церах теша, са а туьйсуш, и кхочуш хирг хиларца дог дуьззина тешна а болу бусулба нахана царна синтем хуьлуш, царна цунах масал хуьлуш, царна цунах хьехам хуьлуш, АллахӀа кху тӀаьхьара шерашкахь тӀекӀал юха-юха кхочушдо цу шен аяташ бохург. И ша йина йолу ваӀданаш, гуттар Тур дуьне бусулбан дуьхьал чӀагӀделлачу хенахь, дерриг а дуьне цхьаьна кхеттачу хенахь, ша дерриге цхьаьна а кхетта, бусулба нахана дуьхьал, бусулба динан дуьхьал дӀахӀоьттинчу хенахь, бусулба дин арахь мел верг а, цу чоьхьа кхин дуккха а мунепкъаш а цаьргах кхетта. И верриге а бусулба динан го бинчу хенахь, АллахӀа муха букъ кагбо цу керстана а, цу мунепкъана а? Муха АллахӀа кхочушдо шен аяташ бохург? Муха АллахӀа чекхдоккху, муха чекхдоккху АллахӀа ша ваӀда йинарш, ша лур бу баьхна бийцина болу толамаш адаман ца моьттинчу хенахь, адамо ойла а ца еш, терго а ца ечу хенахь, муха кхочушдо АллахӀа? Иштта вара и АллахӀ. إن الله على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза АллахӀ. Хьо теший цунах? Хьо теший цунах, АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву аьлча? Массо а хӀума ницкъ кхочуш цу АллахӀе аьлча, хьо теший? Ва ядерный дронаш, ва яккхий тоьпаш, танканаш, кеманаш, ракеташ, хӀокху дуьненна тӀехь мел дерг. АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву аьлча, ца теша хьо? Ца теша. Ца теша. АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву, и ядерный, и ракеташ, и дронаш, и шадерриге АллахӀ карахь ду аьлча, ца теша хьо? Цхьа а ракета, я цхьа а бомба аса АллахӀан буххул бен дӀайоьдуш яц аьлча, ца теша хьо? Аса дерриген тӀехулахь ву и АллахӀ аьлча, ца теша хьо цунах? Ца теша. Ца теша хаьий хьуна. Хьо теша бохуш, айхьа хьо Ӏехаво-кх ахь. Амма теша-м ца теша. Тешахь, мичахь ду и хьан дог дуьзина тешар, и хьан тешам, и толам хила йиш ю, и толам Делан карахь бу, и толам хила тӀаккха, и Дала бохург ду дӀахӀотто дезаш, и Дала бохург ду вешан юкъахь нисдан дезаш, вешан тӀехь кхочушдан дезаш, и элчан суннат ду вай лело дезаш, цу элчан новкъа ду вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даха дезаш, цу элчан Ӏакъидатца ду вай нисдала дезаш, цу Къуръано дийцина йолу цхьаьлла ю вай гӀовш тоха езаш, и вежаралла ду вай чӀагӀдан дезаш, и вежаралла ду цул тӀаьхьа лардан дезаш, и вежаралла ду цул тӀаьхьа доха ца дохуьйтуш, дӀаса ца долуьйтуш, кхочушдан дезаш, дебо дезаш, лардан дезаш, Ӏалашдан дезаш, и вежаралла ду, и цхьаьлла ю дерригенал а хьалхара ерг, коьрта ерг, и цхьаьлла гӀовшах кхетахь, тӀаккха АллахӀ ша лур бу боху и толам, и цхьаьлла шу дӀасаялахь, и цхьаьлла шу йохахь, цу тӀехь шу дӀасадекъалохь, цу тӀехь шу барт бохахь, тӀаккха ша АллахӀ эшам лур бу шуна, ницкъ а дӀабоккхур бу шу. Цу АллахӀ боху, маццул теша хьо цунах, маццул теша хьо цунах. Тешахь хьо, ахь теша, теша ахь бахахь, и цхьаьлла ларъян ахь хӀун дина? И цхьаьлла ларъян ахь хӀун дина? Ахь хӀун дина? Хьо вац, хьо вац лелаш верг. До маьждигехь цхьаъ соьга гома хьаьжнера олий води маьждигера, кхин цкъа а маьждиге ца вогӀуш уьдуш верг. Хьо вац и вежаралла дохош верг. Хьо вац и вежаралла дӀасадоккхуш верг. Хьо вац и толам ца хилийта гӀерташ верг. И толаман дуьхьал ваьлларг. И толам хиларна кхоьруш верг. И Делан шарӀ дӀахӀоттарна кхоьруш верг. Хьо вац, ву валлахӀи Делора. Ву валлахӀи Делора. Ахь 1000 дуй бууш вац бахахь, ас кхин 2000 дуьхьал бу хьуна, ву хьо аьлла, хьайна хууш я ца хууш а. Хьо ду бахьана аьлла, хьо ду бахьана аьлла умматан эшам, хьо ду бахьана аьлла тахана умматан сийсазло, хьо ду бахьана аьлла бусулбанех барт бохар, бусулбанех бекъабалар, бусулбанех вежаралла дохар бахьана хьо ду аьлла, и бусулбанал, и бусулба вежаралла лардан ца хиъна волу, и бусулба вежаралла дӀакхехьа ца хиъна волу, и цхьаьлла ларъян ца хиъна волу, хьайн дегӀан лаамаш, хьайн ца кхетамаш, хьайн ца дезарш, хьайн царна ца догӀурш, хьайн ца оьшурш, хьайна хаза ца хетарш бан нисделлехь букъ берзош верг, соьга дониг гома хьаьжира, хӀокхо и элира, дочун кхетам иштта буй, вукхунниг а вуьшта буй бохуш, берриге бусулба нах 1000 декъе бекъа а бекъна Ӏаш верг хьо вац, цу декъанашах цхьана декъа а хилла Ӏаш верг хьо вац, и бусулба нах болчу тӀе ца гуллуш верг, и бусулба нех цхьаьлла ца хилийта гӀерташ верг, и бусулба нех цхьаьлла хьой цхьаъ юкъавеана, и хьой цхьаъ юкъавеана, и бусулба нех цхьаьлла тояларна кхоьруш верг хьо вац. Мичахь ду тӀаккха хьан и тешар? Ахь хьо теша бахахь, тӀаккха билггал, кхин чӀогӀа билггал долу кхузахь, хьо кхоьруш ву-кх тӀаккха и толам хиларна, и АллахӀ бохург кхочуш хиларна, и АллахӀ бусулба нех карадаларна, и шен латтанаша, и Ӏуналла, и куьйгалла. Хьо цунах кхоьруш ву-кх тӀаккха, и хиларна, и ца хилийта цунна дуьхьал ваьлла ву-кх хьо тӀаккха, и ца дезаш лелаш ву-кх хьо тӀаккха, и бусулба нахана толам хиларна кхоьруш, хьой бахьана хӀоьттина, и бусулба нахана толам карабарна кхоьруш лелаш ву-кх хьо тӀаккха. Кхин муьлхачу агӀор дусту вай? Кхин муьлха агӀо карае вайн цу юкъахь, хӀара а, я важа а и агӀо яцахь? ХӀокху шиннах цхьаъ и яцахь, муьлха агӀо карае вайн, мичара жоп лаха вай цу хьолан, вайн юкъахь лаьтташ долчу хьолан? И дерриге АллахӀа вайна дийцинарг, АллахӀа вайна йина йолу ваӀда, АллахӀа вайна чӀагӀдеш, Къуръан чохь дуккхаза дийцинарг, Къуръан чохь дуккхаза вайна билгалдаьхнарг дара иза. И АллахӀ ма-баххара, хӀора хӀума, хӀора хӀума, цхьа минот, цхьа секунд тӀаьхьа ца дуьсуш, шен хан тӀе ма-кхаьччина, АллахӀа бохург кхочуш муха хуьлу, АллахӀа йина йолу ваӀданаш чекх муха йолу тӀаьхьий-хьалхий, чекх муха йолу АллахӀа йина йолу ваӀданаш, дуьнен чохь лаьтташ болу ницкъ муха балахь а, дуьне дерриге цхьана агӀор даьлла Ӏункар хӀоттахь а, дуьне дерриге дӀа а хӀоьттина, шайн ядернашца, шайн эскаршца, шайн дерриге герзаца, шайн ницкъаца, шайн дронаш, шайн кеманаш, шайн ракеташца, и дерриге дуьне цхьана агӀор хӀоьттина Ӏункар и хӀоттарх, АллахӀа бохург шек дӀадоцуш кхочуш муха хуьлу, АллахӀа бохург чекх муха долу, цхьанна а дех эхь ца хеташ, цхьа Европа, цхьа Америка, цхьа Россия, и берриге цхьанний чот ца еш, АллахӀа бохург корта айббина чекх муха долу. Хьо хьажахь, хьо хьажахь, ахьа ладогӀахь цу аяташка, цу АллахӀа йина йолу ваӀданаш, цу АллахӀа Къуръан чохь дуьйцурш, ахьа ладогӀахь цаьрга, уьш кхочуш муха хуьлу цул тӀаьхьа дуьнен чохь лелаш долчу хьолашца, церах кхета а кхеташ, дуста ахьа уьш. АллахӀ мел чӀогӀа чекхдоху, мел чӀогӀа кхочуш хуьлу цу АллахӀан ваӀданаш, цхьа а АллахӀа йина йолу ваӀда кӀела ца юьйш, цхьа а АллахӀа йина йолу ваӀда, хӀара-м кхочуш ца хуьлу, хӀара-м дукха дахделла, дахам лур ду, адамийн хьоле хьаьжжина, хӀунда аьлча: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». АллахӀ ша адамийн хьал хуьйцур долуш вац. АллахӀа хадам бина цу тӀехь, и ваӀданаш йина волчу АллахӀа, и шен ваӀданаш ша хьуна тӀехь кхочуш йийр яц хьуна боху. «حتى يغيروا ما بأنفسهم», цкъа и адам хийцадаллалц, цкъа и адам Деле дерзалц, цкъа и адам элчан суннатехь тадаллалц, цкъа и адам цу элчан новкъа хӀотталц, цкъа и адам цу АллахӀа бохург кхочушдаре дерзалц, цу АллахӀан новкъа тӀехь уьш нисбаллалц, цу АллахӀа дийцинчу ваӀданах уьш цара и къобалъяллалц, цу тӀехь уьш тобаллалц, хуьйцур дац ша адамийн хьал. Хуьйцур дац. Хуьйцур дац ша, цара и цхьа хьал цкъа вовшахтоххалц, цара цкъа шайн юкъара вежаралла тадаллалц, и вежаралла цара лардаллалц, и Ӏалашдеш цара латтадаллалц, хуьйцур дац ша царна тӀера хьал. Хуьйцур дац. Иза, и ваӀданаш царна хӀоьттина ма ду хӀара, хӀара а ма ю и Делан ваӀданах цхьаъ. Хуьйцур дац ша хьал. Амма и адам шаьш хийцадала доладелча, шайгара хьал хийцадала и адам хӀоьттича, цу новкъа и далча, и цу новкъа ма-деллинехь, АллахӀа ша йийцина йолу ваӀданаш тӀаьхьий-хьалхий тӀекӀал кхочушъеш го вайна ядерни замангахь юха а. Ядерни замангахь го вайна АллахӀа и шен ваӀданаш кхочуш муха йо, цхьана а дех оза а ца луш, цхьана а ден хьалха корта охьа а ца таӀош, корта айббина, АллахӀа ша бийцина болу толамаш муха ло бусулба нахана, муха тодо церан хьал, муха ло церан кара хӀума, цхьа кӀеззиг бахьана цара кхочушдича, цхьа кӀеззиг хӀуманна тӀехь нисбала уьш хӀиттича, нисбала новкъа уьш бевлича, и нисбала некъ лаца коьрта Ӏалашо цара шайна йича, и цара дӀа ма болийнехь и шайн некъ, и Ӏалашо цара лаца ма леццинехь, АллахӀан ваӀданаш кхочуш хила юьйлало. АллахӀан ваӀданаш кхочуш хила юьйлало, ахь ойла йехьа тӀаккха, верриге бусулба хӀоьттича иштта нисвала. Верриге бусулба гулвелча иштта вовшийн тӀе, гулдича шайн юкъара вежаралла, цхьалла тӀечӀагӀйича цара вовшах кхетча и верриге бусулба. АллахӀан хӀун хала ду аьлла хета хьуна, хӀара дерриге дуьне кара хьадала а? «إن الأرض لله», и дерриге латта ма ду АллахӀа шен боху. И дерриге латта ма ду, и декъа цхьа Ӏарбой латта я бусулба нах беха латта ма дац АллахӀан латта, дерриге хӀара дуьне ду АллахӀа шен боху. «يورثها من يشاء من عباده», шена луъучун кара дӀало ша, амма «والعاقبة للمتقين», чеккхе хир яц бусулба нахана бен. Делах кхийринчарна а бен, ийман диллинчарна а бен, муъмин нахана а бен чеккхе хир яц. Хир яц, кхечу агӀор хир а дац иза. «والعاقبة للمتقين», Делах кхеринчарна хир ю цуьнан чаккхе. «وعد الله الذين آمنوا». АллахӀа ваӀда динарг ахь ойла йой, теша хьо цу АллахӀа ваӀданах. «وعد الله», АллахӀа ваӀда динарг. АллахӀа ша ваӀда ма йина хьуна боху, а ца теша хьо АллахӀан ваӀданах, ца теша хьо цу АллахӀа бохучух: «إن الله لا يخلف الميعاد». АллахӀа ша ваӀданаш йохош яц бохучух ца теша хьо, цу Къуръано бохуш ма ду хьуна иза, цу Къуръано дуьйцуш ма ду хьуна и дерриге, цу Къуръано бохуш ма ду хьоьга, АллахӀа ваӀда йохош вац, цу Къуръано йина ваӀда ма ю хьуна хӀара а тӀаккха. Муха и Къуръано, и пайхамар замангахь пайхамарна йина ваӀда ма яц иза декъ, иза къематде кхаччалц бусалба нахана йина ваӀда ма ю иза. ТӀаккха муха тахана ядерный замангахь тӀаккха а кхочуш хуьлий и ваӀда? Хуьлу дера, ца го хьуна хуьлуш. ДӀасахьош ван вац хьо дуьнен чохь лелаш дерг, дуьнен чохь лаьтташ дерг, дуьнен чохь хуьлуш дерг, дуьнен чохь АллахӀа и ваӀданаш кхочуш муха йо бусалба нехан, бусалба нахана тӀехь ша йина йолу ваӀданаш, и толам царна луш, муха чекхдоккху ша, ша баьхнарг, ша лур бу а баьхна болу толам, гуш дац хьуна иза тӀаккха? Ядерный замангахь, ядерный дронаш замангахь, кеманийн замангахь, танканийн замангахь, и деккхий герзан, и эскаран замангахь АллахӀа ваӀда, шен ваӀда кхочушйо. АллахӀан ваӀда юхатоха цхьа а вац, хӀунда аьлча и АллахӀ ву, «إن الله على كل شيء قدير», массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. Цуьнан ницкъ ца кхочуш цхьа а хӀума дан дац. Цуьнан ницкъ ца кхочуш, цуьнга дан ца луш, цуьнан карахь доцуш, цуьнан Ӏуьналлехь доцуш, цуьнан куьйга кӀелахь доцуш цхьа а хӀума дан дац. Цхьа а хӀума дац. Цхьа а хӀума. И ерриге ядерный, и ерриге ядерный цхьана дийнахь, цхьана дийнахь хӀокху дуьнен чохь мел йолу ядерный ерза а йина бусалба нахана, бусалба нахана дӀакхоьссича, АллахӀан куьйга кӀелахь ю уьш. АллахӀан буххула бен чекхъевр яц уьш. АллахӀан тӀехула евр яц уьш. АллахӀан буххула дӀагӀур ю уьш. ТӀаккха цу АллахӀан хаьа, цу АллахӀан хаьа тӀаккха уьш дӀакхетийта езахь а, ца езахь, оьккхур елахь а, яцахь, и оьккхуьйтуш верг, ца оьккхуьйтуш верг и АллахӀ ву, и дӀакхоьтуьйтуш верг, ца кхоьтуьйтуш верг АллахӀ ву, и цара дӀахьажийнарг юха а ерзийна шайна чу кхетийта ницкъ кхочуш верг и АллахӀ ву. Ца гина хьуна, ца гина хьуна тӀемашкахь, дуьнен чуьра хьолашкахь дӀатоьхна йолу, шайн мостагӀчун бусалба нахана цу керстано хьажийна йолу ракета и шайна кхеташ. Ца гина хьуна и дӀатухушехь шайна юкъахь эккхаш. Ца гина хьуна, амма ахь масал ца эцна гам гина хьуна уьш. Хьо хиллачух ца кхетта, хилларг хӀун ду ца кхетта хьо, до цхьа гӀалат ду, до цхьа нийса дӀа ца кхетта, я чохь цхьа ийса, цхьа а ма ца хилла. АллахӀа ца кхетийтина иза. ХӀунда аьлча и дӀатухуш верг, и дӀакхоьтуьйтуш верг АллахӀ ша волун дела. «وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى». Ахь хьо бусалба волуш ахь кхуьйсуш ерг яц и ахь кхуьйсуш. «ولكن الله رمى», АллахӀ ву и кхоьссинарг боху АллахӀ. АллахӀ хьо лелийна, цу керстан дуьхьал и кхуьйсуш хенахь, АллахӀ хьо лелийна, хьо и АллахӀ цига лелаварна, хьо и цига АллахӀ хӀоттийтарна, хьо АллахӀан баркалле хила везаш, ахь цхьа а дозалла дан, я ахь тамаш бан, ахь кхиссалийта, цхьа а цигахь хӀума а доцуш. АллахӀ ву и кхоьссинарг, хьо и ша дӀакхуьйсуш хенахь и бахьана хьан карахула дина АллахӀ. «وما رميت إذ رميت», и кхуьйсуш хенахь кхоьссинарг хьо вар моьтту хьуна вацара. «ولكن الله رمى», мелхо АллахӀ ма вара и кхоьссинарг. И ахь кхоьссича дӀакхоьтуьйтуш верг, и нийсалла кхоьтуьйтуш верг, хьан говзалла ма яц хьуна нийса тоха хаар, хӀара цхьа хӀун динарг чекхъяьккхина ву, хӀара хӀоккхул баттахь герз тоха Ӏамо дац. Хьо мел чӀогӀа герз тоха хууш валахь а, АллахӀ кхетийтича бен кхетар яц хьан нийсалла. Хьо цкъа а герз кхоьссина вацахь, дуьххьара кара ахь и эцнехь а, АллахӀ хьан и кхетийтахь, нийсалла дукха чӀогӀа кхетар ю хьан, хӀокху дуьнен чохь волчу уггар чӀогӀа герз тухучул а нийсалла. ТӀаккха кхетар ю хьан иза. Дерриге цунах ду, хьо маццул теша цунах, и ду хаттар. Маццул теша хьо цу дерригенах а, маццул ийман дуьллу ахь цу дерригенца, маццул цу Делан ваӀданах дог тешна ду хьан. Цу АллахӀа йийцина йолу ваӀданаш кхочуш хир ю аьлла, и иштта ду аьлла, дог ду хьан цунах тешна. Тахана бусалбанийн хьоле хьажа хьо, вай къоме, муьлххачу къома бусалбанийн хьоле, бусалбанах гатдеш долу са, багӀерта кечам а, лелош болу некъаш, и дерриге а. И Делан динаца доцуш дерг кхидӀа мел дерг хӀокху дуьнен чохь. КхидӀа мел дерг бахьанаш лело деза, бахьанаш лело деза, хьан бахьа хьоьга лело ца деза. Амма цу бахьанех уггар хьалха, уггар коьрта, уггар тӀум, уггар стом цу бахьанийн бахьана дац цу Делан новкъахь хьо нисварар, и Делан дин ахь Ӏамадар, и Делан дин новкъа хьо хӀоттар, цу Делан новкъахь нах бахар, цу элчан суннат тӀехь ахь нах нисбар, цу элчан суннате ахь адам кхайкхар, цу элчан Ӏакъидат тӀехь ахь вай нисдалар, цу элчан Ӏакъидате вай адам кхайкхар, и бац толам, и бу кхин, кхин бан бац. И бу и цхьаъ, кхин бан бац. А вай цунах иштта кхеташ дац, я тешаш дац. Я кхеташ дац, я тешаш а дац. Цундела бусулба динах дерг вай тӀаьххьара ду. Цкъа толам баьккхина, маршо яьккхина, халифат яьккхина, шариӀат даьккхина, дуьне даьккхина, ша дерг даьккхичахьана, тӀаккха дийр ду вай маьждигаш а, тӀаккха йоьллур ю вай бусулба нахана ишколаш а, тӀаккха берашна, берийн хӀусамаш а, иштта дӀа дерриге маца тӀаккха, тӀаккха. А толам хьуна тӀаккха хир а бац. Хьо цундела толаме хьоьжуш а масса шо, 25 шо. 25 шо. Керстано толам баларе хьоьжуш, керстано толам баларе хьоьжуш, 25 шо дӀадаьлла хьан. Дала толам баларе хьо хьаьжнехьара, 25 де ца эшара хьуна, 25 минот тоьар яра хьуна. 25 минот. Дала толам баларе вай хьоьжуш делахьара, вай керстано толам баларе. Керстано вай пачхьалкх къобалъяре, керстано вайна и, ва керстано важа, керстано кхидерг, керстано. Дала, Дела мичахь ву? ХӀа, бахьанаш лелош ма дай, Дала ца белча дан ма дац, ма Ӏехаве, хьой ма Ӏехаве, со ца Ӏехало хьан къамелах. Хьой мукъана ма Ӏехаве, со Ӏехалур вац хьоьга. Хьой мукъана ма Ӏехаве. Бахьанаш мичахь боху хьоьга Дала и бахьанаш леладе? Керстане толаме хьоьжуш бахьанаш леладе АллахӀ мичахь боху хьоьга? Деле толаме хьоьжуш бахьана леладе боху хьоьга. Делера толаме хьоьжуш волахь, тӀаккха хьоьга Дала бохуш дерг: «إن الله لا يغير», АллахӀ ша шу хьалхуьйцур дац, толам лур бац, паргӀато лур яц, маршо хир яц, хьан динна паргӀато хир яц, хьун мохк хир бац, латта хир дац, цхьа а хӀума хир дац, «حتى يغيروا ما بأنفسهم», цкъа шу шаьш нисдаллалц боху, шу шаьш цкъа нисдаллалц хир дац шуна боху. Нисделлий вай? Нисделлий вай, маццул ду вай хӀокху чохь? Рузбан де, АллахӀ фарз дина долу рузба, АллахӀ фарз дина долу рузба цхьа маьждиг дуьзна бен дуй вай? АллахӀ фарз дина долу рузба, и кхо рузба хьан дахарехь, кхо рузба юкъара далахь, хьо мунепикъ аьлла дӀаваззош Далла гергахь. Мунепикъ аьлла даг тӀе хьан мохӀар тухуш, хьан дог дӀакъовлуш, кхин цхьа а дика хьан даг тӀе кхочур ма дац аьлла, хьо дӀаваззош, хьо мунепикъ нахах ма ву аьлла дӀаваззош, хьо мунепикъ ма ву аьлла дӀаваззош, хьан даг тӀе мохӀар ма тоьхна аьлла дӀаваззош, хьан даг гӀопал хилча хир ма ду хьан дог аьлла хьо дӀаваззош. Мичахь бу биснаш тӀаккха? Мичахь бу? Я али вай, маццул бахьана лелийна ахь биснаш рузбан бало гӀерташ, и биснаш дарсе бало гӀерташ, и биснаш Делан дин тӀе кхайкха гӀерташ, и биснаш шайна Дела вовзийша аьлла, уьш Дела вевза метте бало гӀерташ, кегий, баккхий, зударий, стегарий башхалла яц, маццул къахьегна ахь, маццул бала кхаьчна хьан, мила вало гӀиртина хьо рузбанга а, дарсе а, Дела вевзаче а, Къуръан Ӏамоче а, мила валийна ахь, маса валийна ахь, мила вало гӀоьртина хьо, маццул къахьегна ахь, маццул дийцина ахь. Ахь хӀун къахьоьгур ду хьо, хьо я ца хилча хьо цигахь? Ахь хӀун къахьоьгур ду хьо, хьо я ца хилча хьо цигахь? ТӀаккха цул тӀаьхьа ахь бахьанаш бах. Аьппаш ма биттахь суна. Аьппаш ма биттахь суна, хьо бахьанаш лелош ву бохуш а. Я Ӏеха ма ве, кхин дика аьлча. Со Ӏеха ма гӀертахь. Хьой Ӏеха ма ве. Со хьой мукъана ма Ӏеха ве тӀаккха. Бахьана АллахӀ бохучун царна вай нисдалар ду. Элчан суннатехь вай нисдалар ду. ТӀаккха АллахӀ ваӀда: «إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا». Оха гӀо дийр ма ду, толам оха лур ма бу. АллахӀ бийцина болу толам тӀаккха хьан хуьлу, тхайн элчанашна а, ийман диллинчарна а оха лур ма бу баьхна болу толам тӀаккха хьан муха хуьлу хьажа хьо. ТӀаккха муха хуьлу и кхочуш, Делан ваӀда чекх муха йолу хьо хьажа хьо. Цхьа а ядерныйно, я цхьанний дронно, я цхьанна яккхий тоьпашо, я цхьанна хӀордкеманаш, я цхьанна спутникаш, цхьанна хӀумано новкъарло ца еш, я хьан и новкъарло цхьанна хӀуманна чоьта мехий йоцуш, Делан ваӀда чекх муха йолу дӀасахьажа дуьнен чохь. ДӀасахьажа дуьнен чохь АллахӀа кхочуш муха до шен суннаташ. АллахӀа ша ваӀда динарг чекх муха доккху, дӀасахьажа хьо, масалш дуккха ду хьуна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Керстано даиманна бо шен болх говза. ХӀунда аьлча и говза а ца бахь, гуттар а шайн гӀаддайне кхеташ, и хууш. Хьо ца кхетчул кхета уьш шайн карахь хӀун дац, я кхин дика аьлча, шайн карахь хӀумма даций. Хьан коьрта чохь цхьа яккхий кинош ю, керстанаха, ахь хӀун дуьйцу? ХӀокху чохь мел верг а ву царна дӀахезаш. ХӀокху чохь мел берг а ду царна хууш. Ахь лерга Ӏоттина пӀелг хаьа царна. А, хьан Дела бу-кх уьш. Дерриге хууш волу Дела ву хьан, кхин цхьа а, цхьа хӀума а ца хаьа царна. Цхьаллиг цхьа хӀума. Хьан долччул, хьан болччул кхетам, хьан долччул хьекъал бен. И хьан болу корта бен ма бац АллахӀ царна белла. Хьан болу цхьа корта ма бу церан, ши корта ма бац церан. Дог а кийрахь цхьаъ ду церан, хьан санна шиъ дац. ТӀаккха хьан долу хьекъал бен кхин цхьа а хӀума дац. Хьуна моттийта хьо кхин миска волун дела, хьо миска ваьлла, айхьа хьайн корта охьатаӀа бун дела, дӀавалла царна къаьхьа де, цаьрга ца далуш, царна ца хууш, царна ца хезаш, цаьрга дӀа ца кхочуш хӀума бохуш, ахь айхьа хьайн дели бой церах, ахь хӀотта доккху и сурт доккху хьайна, ахь боккху церах дели. Иза Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара, иштта цхьа говранахь, цхьана асхьаб я эмкал гора хӀоьттинчу хенахь, шайтӀан болх аьлла асхьаб аьлча, Элчано элира: «Ма ала иштта дерг», – аьлла. ШайтӀано дина хӀара шайтӀан болх аьлча, тӀаккха и шайтӀа гуттар а, ас ди, ас са карахь олий, и дусаллой, деста а дестий, доккха хуьлий, шорлой, ши пхьарс дӀасабохуьйту йогӀу цӀенол доккха хуьлу иза. ХӀара цӀено санна дӀахӀутту иза, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЦӀено санна доккха хуьлу дӀахӀутту иза. Амма ахь и гӀуллакх Деле диллича, тӀаккха жима зинтиг хуьлу цунах хьуна хьалха. ТӀаккха кхин хӀумма а яц иза. Иштта ду керстанийн хьал а. Ахь айхьа хьайн дели бо церах, цу дӀа мел долчух а, амма церан карахь цхьаллиг цхьа хӀума дац. Цхьаллиг цхьа хӀума. Хир ду, дин цхьа бандиташ вовшах а кхетта, кергерзанчу Дела дӀа арахецаш, цхьа хӀума-м далур ма дай. Амма хьо Делан Ӏуналлехь валахь, Дала бохучу новкъахь хьо валахь, тӀаккха хьан ницкъ тоьар бу. Я вуьшта аьлча, дуьйцуш долу и хьекъалш, и кхетамаш, иза хуурш, ца хуурш аьлча, хьо санна адамаш ду. Кхин сов цхьа а хӀума дац. Хьан болу корти, хьан долу дог бен, кхин цхьа а совнах хӀума дац церан. Цхьанний. Ткъа цу керстано, цундела и шен говза беш болчу балхаца дуьнен чохь йоккхуш йолу гӀовгӀа даиманна. Ша мунепкъи болх бу иза, йоккхуш йолу гӀовгӀа зударийн цӀарахула, зударшкахула яккхар дуьнен чохь. Зударийн бакъонаш, зударийн маршо, зуд ларъян еза, ва зудчун яла еза бакъо, цуьнан бакъонаш ехка ца еза, зуд хӀунда чу юлуш ю, марша йита иза. Хьажа, хӀунда чу юлуш ю, маьрша йита иза. ТӀаккха шен дин ца девзаш, шен Дела ца вевзаш йолу зуда Ӏехало, а, суьга маьрша хилийта боху хӀокхо-м. Цуьга маьрша хилийта цуьнан ца хаьа, цу пекъаран ца хаьа, ша муха бердах кхуьссуш ю. Шех муха лай еш ю, ислам дино лай йолчуьра хьалаяьккхина йолу зуда, цунах керстано тахана, тахана йолчу цивилизаци юкъахь керстано, тахана йолчу демократино цу зудчух лай муха йо ца кхеташ йолу цу зудчунна, боккъалла цу керстано дуьйцучун тӀе а товжий, иза чӀогӀа цара дуьйцург мехала хӀума хетий, цу агӀор тӀетовжа, а цу демократис зудчун маршо ца еаний цуьнан ца хаьа. Цу демократино зудчунна, цу зудчунна, цу демократино еанарг лай хилар дуй, и ца кхета. Лай йина демократино зудчух. Зудчун паргӀато, зудчун маршо бохуш долчу, деш долчу кхайкхаршо зудчух, валлахӀи, Делора, лай ма йина, бусулба елахь, керста елахь, лай йина цу кхетамо. Цо деш долчу кхайкхаршо, и лай ян болийна кхетамаш а бу уьш. Зудчун бакъонаш, и балха ца яхийтича ахь, маьӀна хӀун ду цуьнан? И чу юла бохург ма дац, и набахти чу юлуш ма яц иза. Зудчо беш ца хуьлу болх, зуда мехала ю, зуда жовхӀар ду, зуда иштта дӀа ю. И лакхара ю, и сийлахь ю, цуьнга болх муха байтур бу? аьлла стаг ву цига аравоккхуш верг болх бан. Вон маьӀна дац цигахь. Зудчунна тӀе хьиджабаш даьхкича, цунна тӀе хьоьхкуш шен шаршонаш яц цуьнан, йовхонехь хала я, и гатто я, цуьнан садукъ дан дац. Мелхо а, мелхо а и дуккха а хьуна гуш йолу чагӀалкхаш ю, цу арахь йолу чагӀалкхаш, царах къайлайоккхуш ю и зуда. Ямарт чагӀалкхашах къайлайоккхуш ю и зуда АллахӀа. ХӀан-хӀа, хӀара сан чагӀалкхаш тӀекхийдийта хӀума дац, и мехала хӀума ду, и деза хӀума ду аьлла, къайлайоккхуш ю и, дӀакъовлуш ю и чагӀалкхаш, кхоьллина волчу АллахӀан девзина дела церан хьал. Цундела къайлайоккхуш ю иза и ларъеш, и ларъеш, цуьнан сий лардеш, цуьнан сий ца дайийта, цуьнан сий тӀе ца кхийдийта и чагӀалкхаш. Иштта дӀа дуккха а. Амма керстано, хӀан-хӀа, муха, йовхонехь йохлур ма ю, йохъелча мигир яц. ХӀун дан къовлуш ю и дӀа? Чу хӀун дан юлуш ю иза? Хьажалахь. Чу хӀун дан юлуш ю иза? Маршо яла еза зудчун, араялийта еза, балха тӀехь хӀунда ца хуьлуш ю зуда? Балха тӀехь хила еза де, болх байта беза зудчуьнга. А хуьлуш дерг хӀун ду, зуда ца кхета, я стага ца кхета. Ойла еш, шен хьекъалца, шен кхетамца, шен коьртаца ойла еш адам дукха хьолахь доцун дела. Шен коьртаца ойла еш дукха хьолахь адам доцун дела. Арайоккху зуда, зудчун баргӀато яла еза, болх байта беза, хӀунда ца бойтуш бу зудчуьнга болх, олий, дӀа арайоккху. ТӀаккха болх байтахь, цу зудчунна, цу стаганна ойла еш дерг, кхеташ дерг, зуда паччахь хила хӀунда ца мегаш ду, зуда министр хила хӀунда ца мегаш ду. Дика ду, пачхьалкхе чохь маса паччахь, маса министр хуьлу, йогӀуьйту вай и зуда паччахь хуьлуьйту вай, и министрш хуьлуьйту вай. Шайги, ерриге министрш, зударий хуьлуьйту вай, паччахь а цхьаъ бен хуьлуш йолчуьнга, иза зуда хуьлуьйту вай. ТӀаккха кхидӀа бисина болу зударий, бисина болу зударий керла бел эцна стройке арабовла деза. О, хӀинца уьш лайш бу. Уьш лайш бу. Церах и лайш бан гӀерташ, церах и лайш бан кхайкхош болу, беш болу тӀом бу и зудчун маршо бохуш. Яц, зудчун тӀекхача маршо ю и лоьхуш ерриге а. Зудчун тӀекхача маршо ю и цу керстано, цу мунепакъо лоьхуш ерг. Зудчун маршо яц цо лоьхуш ерг. Цуьнан оьшуш ерг, цуьнан бала бац зудчуьнца. Масалш, хьуна дийцича къамел хир ду, масалш ца го хьуна, хӀинца масал ца эцна ахь. ХӀинца масал эца меттиг ца карийна хьуна. Масса шо дӀадели, иттех шо, иттех шо Сирин латтанаш тӀехь зударий набахтешкахь бохкуш. Цу цӀуналлехь, цу шелонехь, цу четарш чохь, цу тӀеоьхуш догӀанца, мацаллийца, го баьккхина гондахь тоьхна керта а йолуш, цу юкъахь хӀокху дуьненна тӀехь массо а ала мегар долуш, я дуккха а пачхьалкхашкара зударий цу кертахь бохкучу хенахь, муьлха ООН, муьлха Америка, милла Европа, милла Россия, милла тӀурне нийса хили цу хьокъехь. Цхьанний дас цхьа дош ца даьккхи, цхьа элп ца эли. Цхьанний де цхьа бала дӀа ца кхечи. Цхьаллиг цхьа да зудчун сий аьлла меттах ца вели. Гуш ма ду вай Палестинехь цу зударшна тӀехь деш дерг а? Муха уьш мацалла бойуш бу, муха уьш цхьа а къинхетам боцуш тӀе бомбанаш етташ охьуш бу уьш, муха царна хьалха хӀаллакбо церан доьзалш, муха цу доьзалш хьалха хӀаллакбо и зударий, гуш дац дерриге дуьненна. Цхьаллиг цхьа да шек дӀавац. ХӀора а шен чу воьдучу ког хецна наб еш ву. ХӀора а, хӀора а бусулба, керста цхьанна де бала дӀабац. Бала дӀабац. Зудчун сий мичахь, мичахь зудчун сий? ХӀун сий дуьйцу ахь, хӀун лай юьйцу ахь, хӀун зудчун гӀо дар дуьйцу ахь, хӀун зудчун маршо юьйцу ахь? Го баьккхина керта тоьхна четарш чохь иттех шара ахь ойла йой, набахти чохь аьлча-м цара садаӀина хир дара. Четарш чохь, цу шелонехь, цу цӀуналлехь, цу догӀанаш юккъахь, цу лайш юккъахь, иттех шарахь, дерриг дуьненан гуш, дерриг дуьненан хаа хууш, 20 000 адам ца Ӏий, ахь ойла йой, дин къам дац иза, дин къам, дин юрт яц иза, 20 000 адам Ӏий, дерриг дуьне тӀе а хьоьжуш. Амма хӀокху дуьнен чуьра цхьа а, цхьаллиг цхьа компаниш, я цхьаллиг цхьа пачхьалкхаш, я министрш, я паччахьий, цхьаллиг цхьа зудчун бакъонаш аьлла, зудчун сий аьлла, зудчун цхьаллиг цхьа да вист ца хили, амма вист хили, вист мичахь хили хаьий хьуна? Афганистан ша ма яьллехь, Афганистанан и АллахӀа йина йолу ваӀда кхочуш ма йиннехь, царна и толам ма беллехь, цара зударий деша метте оьхуьйтур бац, я зударий, стегарий дӀасабохур бу аьлла бакъдалахь дацахь, ас эладитан тӀера дуьне гӀатти, муха зудчуьнга доьшуьйтур дац, муха зудчун сий, муха зудчуна сий. Цу пекъаршна гуш дац, цу афганаш тӀаккха шайн зударий муха лелабо. Зударий машен чу хевшина бу, божий машен тхов тӀе хевшина бу. Цара деш долу сий, а хӀокхара, хӀокху цу керстан, цу боьхаллин деш долу питан чекх ца далийта шайн зударий ларбича, Цара и маршо къевлина зударшна. Маршо къевлина зударий бохуш до кхайкхарш, и нах меттах баха, и зударий шаьш дуьхьал баха. Иштта цу кепара бо керстано шен боьхаллица, шен хӀилланца, шен шайтӀан балхаца болх цу дин дуьхьал, цу ислам бакъонаш дуьхьал, цу бусулбанийн кхетамаш хийца а керчо а. Амма долчу хьоло, ойла еш долчу адаман, сема адаман АллахӀ гойту, и дерриге а нийсса бӀостанехьа дуй. И дерриге а нийсса бӀостанехьа дуй. Дерриге а дуьне ца хили дис, цу зудчун сий тӀе кховжа, цу зудчун сий ларде аьлла, цу зудчун паргӀато ло аьлла, цу зудчун маршо ло аьлла, дин дуьне ур-аттал, ур-аттал, уьш цига бахийтинарш а цхьаьна, уьш цига бахийтинарш а цхьаьна, цара ца йи, цхьа а гӀулчанаш, я цхьа а цхьа Ӏуза тӀелатара, баккхий ницкъанаш кхайкхош, даккхий шайгахьа, шайгахь шай герзанаш, шай толамаш, шай андалла кхайкхош Ӏаш болу, уьш цига дӀахьежийчара а ца ди, нийсса цхьа тӀелатар уьш кӀелхьарбаха. Амма царна гӀо хьади, уьш кӀелхьара хьабехий хаьий хьуна хӀокху деношкахь? Уьш хьаби царна гӀо дуьнено, дерриг дуьнено, бусулба керста къестош долуш, дерриг дуьнено террористаш бу баьхна болу нах бац, цара кӀелхьарбехий и зударий. Бусулба нах. Нахана дуьнен чохь цхьаболчу нахана террористаш бара уьш, кхиболчу нахана ваххабисташ бара уьш. Цу ваххабисташ, цу террористаш кӀелхьарбехий и зударий. 20 эзар, ахьа ойла йо цуьнан. Моццул терахь ду иза. 10 шо, мел кӀезиг хан яц иза. Мел кӀезиг хан яц, 10 шо четарш чохь. Бераш царна, дӀахӀоьттина цхьаммо до къамел, ша жима бер дара хӀокху керта ша валлочу хенахь, тахана шен 2 шо кхаьчча бер а ду бохуш. Ахьа ойла йой, мел кӀезиг хан яц. 10 шо. Сиха хан дӀаяларе дилча, и сиха хан дӀаялахь, дин чкъор хийцало хан ма ю иза. Дин керла чкъор тӀекхуьу хан ма ю иза. 10 шар чохь цхьаллиг цхьа ООН, цхьа Америка, цхьа да хӀокху дуьнен чохь вист ца хили церан хьокъехь, кӀелхьара уьш ца бехий, цигахь хӀокху дуьнен тӀехь мел долу дерриг дуьне тӀе а хьоьжуш, дерриг дуьне юкъа а гӀерташ, лаьтташ сийна тӀом яьлла дӀабоьдучу хенахь, я и тӀом сецчул тӀаьхьа, и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, зуламхой цигара арабаьхча, уьш бевдча, тӀаккха и меттиг шан сагатдеш цхьа да ца вели, и Делан цхьа лоьмаш доцурш, и Делан дин дӀахӀотто, и Делан шарӀан тӀехь чекхбовлуш, и Делан дин, и Ӏалашо лаьцна цу тӀехь шайн синош ца кхоош дӀабоьлхуш долу Делан лоьмаш бен, кхин цхьанний ца кхечи, а царна тӀехь баха нах, уьш террористаш бу вукхара, уьш ваххабисташ бу вукхара, уьш демократаш бу вукхара, уьш хӀун аьлла демократаш бу вукхара, уьш трактористаш бу, хӀокху дуьнен тӀехь мел дерг царна тӀе баха. А уьш цхьаннахь дӀа са ца хьевша, шайн болх беш бу, цкъа шайн пачхьалкх маьрша яккхий, цул тӀаьхьа хӀинца дӀайоссу цара набахтиш, кхин йолу набахтиш, зударий арахоьцу, зударий бераш, ахь ойла йой, гуш дуй хьуна и сурт, арахоьцуш деш деккъа зударий бераш, деккъа зударий бераш, набахтеш схьа а йохуш, уьш арахоьцуш, кхидӀа а дӀабоьлхуш, и латтанаш схьадохуш, и набахтиш ясъеш. Дерриг дуьне таппал Ӏаш ду, цхьа а хӀума гуш доцуш санна. Хьаелли, мила ву тӀаккха зудчун маршо ларъеш верг? Ваххабисташ бу, я европейцаш, я американцаш бу, я ООН ю? Мила ву зудчун маршонан сагатдеш верг? Мила ву зудчун сий лардеш верг? Мила ву зудчун сий тӀехӀуттуш верг? Мила ву зудчун сий тӀе а хӀоьттина, шен са цхьаьна ца кхоош верг? Мила ву? АллахӀ гайти, мила ву цунах кхеташ верг? Мила кхетта цунах? Хьан йина цу гӀуллакхан ойла? Мила ваьлла цунах сам? Хьан гина и хьал? Хьан гина и хьал? Хьан дуьстина и хьал? Хьовсий шар аьлла дерриге, мила кхетта цунах? Ца кхетта. Цхьа а да эр дара ас, ца кхетта. Верриге шен ма-хиллара, бусулба нах, зударий иштта лелабо, керста нах демократи, зудчун маршо иштта ма яй. И ю хьуна керста нехан. Керста нах зудчун лоьхуш йолу маршо и ю хьуна ерриге. Амма бусулба дино зудчун елла йолу маршо, бусулба нах цу террористаша, цу ваххабисташа ларъеш йолу зудчун маршо, дӀахьажа Сирия дӀадоьдуш дерг. И ю хьуна. Цара ларъеш йолу зудчун маршо. Амма до мунепкъалли нах Ӏехош йолу, бес-бесара цӀераш техкина йолу, лелош йолу боьхалли маршо бохуш ерг, и еккъа цӀе бен яц хьуна. И деккъа къамел бен дац хьуна. Иза деккъа къамел бен кхин цхьа а хӀума дац. И къамел хӀун ду хаьий хьуна? И къамел цу тӀехьа дерг зудчун маршо лоьхуш, я зудчун цхьа пӀеллиг сагатдеш, деш долу кхайкхарш дац. И дерриге шайн тӀехьа дӀайиллина кхин Ӏалашонаш, шайн боьхалла, цу зудчун тӀекхача шайн маршо йоккхуш, цу зудчун тӀекхача шайн некъ маьрша боккхуш, лоьхуш дерг ду и дерг, я цу къамелан тӀехьа дерг. Кхин зудчун маршо лоьхуш, зудчун сий дилла ислам дин доцург, цу ислам дин тӀехь нисвелла воцург, цу элчан суннатан новкъа вахана воцург хьуна цхьа а карор вац. И элча ву, цундела цу зудчун сий лардинарг тӀам юккъахь а цхьаьна, тӀам юккъахь а цхьаьна, ша тӀаман эскар догӀуьйтучу хенахь, весет деш, весет деш шен тӀемалошка, шен эскаре: «Воккха стаг ма велаш, бер ма делаш, зуда ма елаш, хьайба ма делаш, шайн неӀ хӀуманна оьшучул а бен, дитт ма гӀададелаш, шайн новкъа доцуш долу дитт а ма гӀададелаш», – аьлла. И ду элчан суннат, цу суннат тӀехь, цуьнан новкъахь нисвеллачунна а бен. И элча ву, и ша деш долу весет шен дахарехь, шен гӀазоташкахь цундела кхочушдинарг а. Цкъа мацах цхьана гӀазотехь керста нах байина, тӀом дӀабирзина, толам баьккхина, йийсаре беш, я йийсаре бина. Схьабалийна, схьагулбинчу хенахь, царна юкъахь йийсаре йина йолу цхьа зуда, элчано элира Билале: «Валло, хӀара догӀу вай метте, вай хӀумаш охьаехкина йолчу метте догӀу, вай база йолчу дӀайига хӀара зуда, царна тӀейига», – аьлла. Билалс ас тӀом лаьттина долчу ас дерриге цӀийш, ас декъий, ас меженаш юккъе йогӀула яьккхина, и зуда дӀайигича, пайхамар бехк баьккхира цуьнгара: «Билал, и АллахӀа и къинхетам дӀабаьккхина хьан даг чуьра», – аьлла. «Къинхетам биса ца бисина цо хьан даг чохь», – аьлла. «Къинхетам бицбеллера хьуна, хӀай Билал», – аьлла. Ва хӀун дина? Шен ка даьллехь вай дойур долуш йолу зуда хӀун дина ша? Ва ас декъеш юккъе йогӀула яьккхина муха йига ахь, догуш го баьккхина дӀа ца йигалора хьоьга, и дерриге сурт гойтуш царна и юккъе йогӀула ца йоккхуш. Догуш го баьккхина дӀа ца йигалора хьоьга иза. Ва и зуда яц, хӀай Делан элча, хӀинца 5 минот хьалха шен ка даьллехь хьо вуьйр ерг и яц, хьо вен гӀертинарг и яц, хьуна тур даьккхина чу йигнарг и яц. ТӀаккха и зуда ю зудчун сий иштта лардина элчано. Хьо кхетий? Зудчун сий ислам дино бен лардина а дац. ХӀара дуьне доладелчхьана ислам дино санна зудчун сий дина, сий дина цхьа а дин, я цхьа а закон, цхьа а демократи, я цхьа а хӀума дан дац хӀокху латта букъа тӀехь, я хир а дац къематде кхаччалц. Ислам дино санна сий дина. Делахь а и зударий, и божарий Ӏехийна керстано, и зудчунна меттиг, цуьнан сий дар, цуьнан бакъонаш хӀун ду хьарцахьа а даьхна дуьйцуш. Цуьнан бакъонаш, цуьнан сий, и ларъяр хӀун ду нийса шайна а девзаш ца хилча, цу божараша хӀун дуьйцур ду? Шайна а девзаш ца хилча. Вайна юкъахь лаьтташ болу дукха боккха лазам иза. Вайна юкъахь лаьтташ болу дукха боккха лазам иза. Зудчун меттиг ба бац. Зуда дӀасацйира, зуда хӀума яц, зуда, зуда ю. Бусалба дино хадийна мах бац иза. И хьуна и кепара мах хадийнарг демократи ю. Хьо цу демократица кхиийна ву, хьо ислам дино кхиийна вац. Цундела бу хьан иштта кхетам. Зуда йистхула яц. И хьо демократи кӀант ву бохург ду, хьо ислам кӀант вац бохург ду иза. И ду, и дӀадеха ду. АллахӀа кху тӀаьхьара шерашкахь АллахӀа бусалба нахана дала долийна долу толамаш, АллахӀа дӀакхачадойла уьш вай махка кхаччалц. АллахӀа и тӀаьхьара болу толам, хӀинца дуьххьара болу толам вай къомана а хуьлуш, АллахӀа иштта кхидӀа хӀокху дуьнен чухула чекхдохийла и толамаш. Амма валлахӀи, АллахӀан ма атта ду иза. АллахӀан ма атта ду иза, АллахӀан хала долуш цхьа а хӀума дац. АллахӀан ма чӀогӀа атта ду хаьий хьуна иза, цу АллахӀа ша боху иза. И АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву хьуна, диц ма делахь. إن الله على كل شيء قدير. Ма чӀогӀа дукха боху АллахӀа и Къуръан чохь. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву хьуна ша. ТӀаккха кхеталахь, массо а хӀума аьлча, цу юкъе ядерный йоьду хьуна. Цу ядерный тӀехь ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ ву хьуна. Цу юкъа Америка, Россия йоьду хьуна. Цу дерриген тӀехь ницкъ кхочуш верг цхьа АллахӀ ву хьуна. Мел яккхий уьш хиларх. Цара ял яккхий пачхьалкхаш йохийна хаьий хьуна АллахӀа. Цара ял яккхий пачхьалкхаш, цара ял буьрса, цара ял къиза, цара ял боьха, цара ял даккхий эскарш АллахӀа хӀун доцуш хӀокху дуьнен чуьра дӀахьаькхний хаьий хьуна. Цхьа а шайн тӀаьхье йоцуш АллахӀа хӀаллакдиний хаьий хьуна. АллахӀана цхьа а хала хӀума дац, АллахӀан ницкъ ца кхочуш цхьа а хӀума дац. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.